El Fuanzanfón. Hay quienes lo han escuchado mencionar, incluso hay quienes utilizan el término, el Suanfonsanfón, el Fuanzanfón, el Cienfonsan. Lo han escuchado algunos en su... No lo han escuchado, brother. Bueno, es como una onomatopeya del sonido que realizan los automóviles de Fórmula 1 al desplazarse velozmente. Es como cuando lo que se escucha cuando observamos las carreras de los antes mencionados bólidos. Estos pasan a una gran velocidad, incluso los autos en la autopista y las motocicletas de alta cilindrada también logran proyectar dicho sonido cuando pasan y hacen... ¿Estás claro? Pasan... Y tú mezclas eso y entonces el Swanfonson, ¿verdad? El Cianfonson. Esos fueron invenciones de la jerga juvenil del barrio allá cuando estaban muchachos los muchachos, pues. Poco a poco les va a gustar este video. A muy pocos les va a gustar el video, pero este es el video de el origen del Swanfonson. El Swanfonson es familia, ya saben, del Cianfonson. Ah, el Funsen. Ah, ¿quién fue el que inventó el Funsen? El Swanfonson. Alguien fue, Macobrero. Alguien fue. El Fonson. Averigüen ahí, lleguen al origen del Swanfonson y me aviso.